musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Maksudul kitab, al-babul awal, sifat wajib, mustahil, dan jaiz bagi Allah Ta'ala. 20 sifat wajib dan 20 sifat mustahil. Yang pertama adalah sifat wujud. Wujud artinya ada, lawannya adam. Artinya tiada, wajib Allah Ta'ala ada, mustahil tiada, dalilnya baharu alam. Firman Allah Ta'ala, "Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard wa ma bainahuma." Artinya Allah yang menjadikan langit dan bumi dan makhluk di antara keduanya. Nah, alhamdulillah kita pagi hari ini masuk ke dalam isi daripada sifat 20. Nggih. Yang pertama dulu sifat wujud. Sifat wujud. Wujud artinya ada, lawannya adam, artinya tiada. Wajib Allah Ta'ala ada, mustahil tiada, dalilnya baharu alam. Nah, wujud. Wujud Allah jelas kada sama lawan wujud kita. Sama itu dulu. Wujud Allah kada sama dengan wujud kita. Kada samanya di mana ya? Nomor satu. Yang pertama, wujud Allah Ta'ala itu kadada maddah. Maddah tu artinya asal kejadian. Adapun wujud kita ada maddahnya. Ada asal kejadian tu ada. Ginta. Kita manusia Allah ciptaakan dari tanah. Nabi Adam tanah lah, turab. Dari tanah. Oleh karena itu kulit kita ni berbeda-beda. Ginta. Ada putih, putih gin macam-macam, ada putih kuning. Nggih, ada putih kemirah-mirahan. Ginta. Kita ni putih ai jua. Cuma putih bercampur kehitam-hitaman. Habuk ngarannya. Putih jua kita ni. Cuma bercampur hitam di kitab tu. Nah, jadi Nabi Adam diciptaakan tu ada maddah. Maddah itu asal kejadian kita dari tanah. Dinta. Guru, kita ni kada air mani lah. Inggih, ya ai air mani. Cuma air mani itu hakikatnya tanah jua. Karena kan air mani itu dari sari pati makanan, makanan itu dari tumbuh-tumbuhan, tumbuh-tumbuhan itu dari tanah. Berarti air mani itu asalnya tanah aja jua. Nah, dinta. Nah, berarti kita ni ada asal kejadian. Allah kada kaya itu. Dinta. Jadi Allah bukan dari air mani. Munnya dari air mani, Tuhan tu berarti sama kita. Berarti wujud kita kada sama dengan wujud Allah. Malaikat, malaikat pun ada maddah. Apa maddahnya malaikat? Dari nur, dari cahaya. Jadi nur dari cahaya itu maddahnya malaikat. Dinta. Bahkan kita baudu, wudu itu nur, nggih. Dan kada mustahil cahaya wudu Allah ciptaakan jadi malaikat. Nang malaikat tu kaina memintakan ampun, nggih, mulai inya baudu sampai hari kiamat. Dinta. Jadi malaikat tu khadam kita. Sebagaimana malaikat sujud lawan Nabi Adam. Apalagi malaikat itu Allah ciptakan dari nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maginnya ai. Maginnya ai. Dinta. Jadi oleh karena itu, bahkan ulun lihat di dalam kitab Tuhfatul Murid, kitab tauhid, kita belajar di Darussalam, setiap manusia mati, urang beriman, nggih, mudahan mati beriman. Nggih. Rakib Atid nih, nih Rakib Atid nih. Nang kiri kanan nih. Mun kita mati, nggih, mudahan sehat panjang umur. Itu malaikat Rakib Atid itu inya bagana di atas kubur kita. Di atas kubur kita pang, nang di nang tunggul dua lah. Nggih. Kada betunggul, kada apa jua. Pokoknya di atas kubur kita, napa gawiannya? Membaca tasbih sampai hari kiamat. Dan pahalanya, pahalanya itu macangan nang meninggal. Kan untungnya, yang penting mudahan mati beriman. Amin ya Allah. Manusia dari tanah, kita dari air mani. Nggih, hakikatnya tanah jua Nabi Adam tadi lah. Anu kita dari air mani, hakikatnya tanah. Malaikat dari cahaya. Iblis lah, iblis ada maddah. Iblis itu Allah ciptakan dari api. Jin, jin, jin itu dari asap. Itu cocok di dalam kitab tafsir, jin, anu, iblis itu disebut Abul Jan, abahnya jin. Karena jin itu dari asap, iblisnya api. Karena asap itu datang di mana? Datang di api. Nah, berarti oleh karena itu iblis itu abahnya jin. Nah, seperti itu. Ulun terdapat riwayat, nggih, di dalam kitab, nggih. Iblis itu guru, inya kawin lah. Bahintalu kah, baanak kah? Jawaban ulun, ulun kada tahu. Kada membidani kan. Ulun kada jua saruan pengantinan. Inta iblis tu pangantin. Nah, cuma ada ulun terdapat di riwayat, iblis itu jar di tampaha kanannya diisi kemaluan laki-laki. Iblis ta, tampaha kanannya nih kemaluan laki-laki, di tampaha kirinya nih kemaluan bini-bini. Jadi munnya digampitakannya, nah berarti kawin ta. Tampaha kanannya nah bahangkup ke tampaha kiri, dibukanya keluar saikung saitan. Nyamannya maulah saitannya. Jadi ada riwayat sama itu. Jadi alhasil kesimpulan, baik kita, baik malaikat, baik iblis, baik jin, seluruh makhluk pasti ada maddah asal kejadian. Tuhan pang, Tuhan tidak ada maddah. Satu dulu, ini perbedaan adanya kita dengan adanya Allah. Yang kedua, wujud kita kada sama dengan wujud Allah. Yang kedua, wujud Allah bighairi illatin. Kadada ilat. Kadada ilat. Kalau wujud kita ada ilat. Ada ilat. Wujudnya Allah kadada ilat. Ilat tu apa, guru? Yang menciptakan. Karena Allah kadada dicipta. Kalau kita, wujud kita bi illatin, ada ilat, ada pencipta. Karena kita seberataan nang kacungkungan ini adalah makhluk. Setiap makhluk pasti ada khalik, pasti ada pencipta. Berarti wujud kita dicipta. Wujudnya Allah kadada yang mencipta. Dua sudah. Yang ketiga, wujud Allah itu istimrar, mustamirun. Nggih. Allah Ta'ala tuh sama ini. Ada, ada, ada. Allah Ta'ala itu asalnya ada. Memang sudah ada. Sekarang Allah ada, kaina Allah ada. Pintar. Tuhan Maha Suci dari masa. Nggih. Allah Maha Suci dari masa. Masa itu kan ada tiga. Masa madi, masa hal, masa istiqbal. Telah lewat, sekarang, akan datang. Tuhan Maha Suci dari masa. Cuma ulun maulah wujud adanya Allah. Allah Ta'ala dahulunya ada, memang sudah ada. Sekarang Allah ada. Kaina Allah tetap ada. Wujud kita, wujud kita, wujud kita. Kita dahulunya kadada. Tahun berapa pian lahir? Paham ya lah? Kita asalnya kadada. Kadada kita. Kadada. Kadada kita. Anak ulun betakun lawan ulun, melihat gambar kawin. Gambar kawin. Lalu melihat. Jadi ujar anak ulun nang halus, nggih, nya kada beakal halus. Bah, jar, ni pian begambar lawan mama ni, ulun mana ulun? Mencari, mencari inya, inya. Minta ada enak itu, anu di buah tapih masih. Artinya kan manusia tuh kadada asal. Kadada. Kadada. Kita nih kadada. Sekarang apa kita nih sekarang? Sekarang ada. Umpat betakon, kaina apa? Kaina, mudahan sehat panjang umur. Amin ya Allah. Itu nyaman maisi masigit nih. Sama itu. Nyaman maisi majelis Nabi Muhammad. Mudahan mahimungakan hati Nabi Muhammad. Itu pang niat sihat panjang umur. Kita asalnya kadada. Wayah ini ada, kaina kadada. Allah dahulu ada, sekarang ada, kaina ada. Berarti wujudnya Allah itu istimrar. Wujud kita munqati. Munqati itu pagat. Nah, jadi tiga macam itu cukup membedakan adanya kita dengan adanya Allah. Ulun ulang, ulun ulang lah. Ulun ulang, wujud kita kada sama dengan wujudnya Allah. Ada kita kada sama dengan adanya Allah. Nomor satu, nomor satu, adanya kita itu dari madah, ada asal kejadian. Kita air mani, kita dari tanah, Nabi Adam. Berarti ada asalnya. Tuhan pang, Tuhan kadada. Kalau Tuhan dari air mani, Tuhan dari cahaya, Tuhan dari api, Tuhan dari anu, coret. Tuhan bukan seperti itu. Dua, adanya kita biilatin. Napa ilatnya? Dicipta Allah. Itu ilatnya, dicipta Allah. Adapun adanya Allah bigairi ilatin, kadada ilat, karena sidin kada dicipta. Dua sudah. Yang ketiga, adanya Allah istimrar, selalu ada. Ada, ada, ada. Dinta. Kalau bahasa ulun sama itu, kalau bahasa Arab nih lah, adanya Allah itu wajibul wujud. Nah, kata-kata wajibul wujud, ada, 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 itu wajibul wujud. Kita ini ngarannya mumkinul wujud. Mumkinul wujud itu apa, Guru? Kadada, ada, kadada. Nah, jadi tiga macam itulah perbedaan wujud kita dengan wujud Allah. Mengapa jadi kita mengenal sama ini ya? Supaya kita nyaman musyahadah. Musyahadah itu ditulungi Tuhan, asal paham nang tiga tadi. Firman Allah Ta'ala, "Allahulladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma." Artinya Allah yang menjadikan langit dan bumi. Allah menciptakan langit, Allah menciptakan bumi, dan makhluk di antara keduanya. Dan makhluk di antara keduanya. Mengapa ya Quran tuh rancak disambat langit, disambat bumi, atau makhluk di antara keduanya? Karena yang kecungkungan nang hadir nih kayaknya ciptaan manusia. Ulahan sama itu nah. Yang pasnya bukan di kalimat ciptaan. Nah, mikrofon nih ulahan. Made-in-nya kan ada nih. Made in si Ijab, si Japang, kamera si Amir, Amerika, si Irus, Rusia, ya kan? Jam tangan. Habis ai baju kita nih tukang jahit maulah, tukang jahit kan manusia. Nang masigit nang gonal nih tukang. Pinta. Jadi nang kacungkungan nang kita lihat nih adalah ulahan manusia. Oleh karena itu Allah menyebut langit. Allah menyebut bumi. Nang nggih, karena bumi itu dengan langit itu makhluk nang gonal. Gonal bagi mata kita melihat. Pertanyaan sebuting, berarti pahamannya langit nang bumi itu mengapa Allah sebut berarti menunjukakan yang lain kadada kawa maulah langit bumi. Selesai. Jadi mengapa di Quran tuh bunyi langit, bunyi bumi, bunyi langit, bunyi bumi, bunyi nang makhluk dicipta Tuhan? Karena manusia kada kawa mencipta. Dawa. Kita jangan maulah langit lah, naik ke langit aja kada kawa. Kalau gotong royong mendak langit, mencor langit, kada kawa. Kada kawa. Kada kawa, kita ke langit aja kada kawa, apalagi maulah langit. Nah, diminta. Jadi kudrat Tuhan tuh ada dua. Ada kudratun itu zahirah, ada kudratun itu khafiyah. Kudrat Allah itu ada dua. Ada kudrat Allah itu nampak. Karena nang lain kada kawa menggawi, seperti penciptaan langit, penciptaan bumi, penciptaan kita makhluk ini nah. Manusia paling robot maulah. Robot itu gin kada sempurna jua. Kawalah manusia maulah robot. Ya kalo, handak kaya manusia nah. Nah, jadi jelas banget ada Allah pencipta langit, ada Allah pencipta bumi, pencipta makhluk. Itu namanya kudratun zahirah. Nah, yang kedua ada kudratun khafiyah. Kudrat Allah jua, cuma tadinding, tersembunyi. Dinta. Di mana tersembunyinya? Di dalam gawian kita. Ada kaidah sama ini, ulun lihat di kitab tauhid. Af'alullah, gawian Allah. Af'alullah masturatun bi af'alil ibad. Gawian Allah itu masturah, sitir, mastur. Mastur itu terdinding. Terdinding-terdindingnya bi af'alil ibad, dengan gawian kita makhluk. Ini mikrofon ini memang jahirnya ulahan manusia. Cuma tetap hakikatnya ulahan Allah. Kalau langit pasti ulahan Allah. Langit bukan made in Jepang, langit bukan made in Amerika, langit bukan made in Rusia, Prancis. Ya kalo, itu pasti ulahan Allah. Cuma ada gawian Tuhan nang terdinding. Mikrofon, kamera, HP, ini baju, kupiah, utas, jam tangan. Ini sebenarnya ciptaan Allah. Cuma terdinding di dalam ciptaan manusia. Sama ini caranya. Ada samut, ini kisah samut. Samut. Jadi si samut ini rupanya bejalanan di atas kertas. Naik ke atas kertas. Naik ke atas kertas. Jadi ulun ini menulis. Menurut ini pulpen nih, ulun tulis, ulun tulis. A, alif, ba, ta. Nah, ulun tulis. Rupanya si samut ini ketika naik, beberapa samut, rupanya samut ini bepandiran. Ujar samut nang halus, anu jar, tulisan itu timbul, timbul itu kan diulah, diulah, dicipta. Tulisan di kertas ini diulah oleh pulpen. Pulpen, sababnya pulpen. Jadi ujar samut nang halus, ujar kakaknya samut, rupanya kakak samut itu beakal sedikit. Ujar kakaknya samut, salah dingai, salah. Tulisan di kartas tu dingai bukan dicipta oleh pulpen. Coba lihati hawa-hawas, itu diulah oleh tangan. Tangan ni mun kada begerak pulpen ini, nah, la haula wala quwata illa billah, pulpen kada ada, nah. Jadi tangan dingai, dingai tangan, tangan. Rupanya datang samut saikong. Kuitan nang badua baading ini. Ujar samut nang abah, salah nak ai ikam badadua. Salah. Tulisan itu dicipta timbulnya bukan pulpen, bukan tangan. Jadi jar nang badua baading itu, si samut itu, siapa bah? Nggih, anu, ujar samut nang abah, anu nak ai, ampun tangan, sahibul yad. Sahibul yad, yadun tu kan tangan, sahibul yad tu ampun tangan. Tangan ini nak ai mun kada digarakakan ulih ampunnya, dimapa bagarak tangan? Nah, ulun kada handak manulis, kada bagarak tangan ulun. Ujar nang badua ading, ii bujur. Talandap pian bah ai akal. Kami malihat pulpen aja, saikung malihat tangan. Sebenarnya yang menggerakkan, menimbulakan tulisan itu bukan pulpen, bukan tangan, ampun si tangan. Tulisan siapa jar? Tulisan Guru Anur. Hah? Berarti ulun. Datang kainya samut. Kai samut pulang datang. Kai samut. Ni kamu kai samut ni kayaknya makrifah banar nih. Ujar kai samut, ikam nang batiga baranak ni salah. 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 Jadi ujar cucu, napa kai salah? Salah kah bah? Salah batitiga ikam. Yang bujurnya itu, yang manimbulakan tulisan itu bukan pulpen, bukan tangan, bukan ampun tangan. Apa? Sarafnya, utaknya. Kakanakan tuh kada bisa nulisnya, inya sarafnya belum ada. Atau urang stroke, kada kawa nulis jua inya, tangannya kada bergerak. Dokter saraf lo ta. Nah, anu nak ai, yang maulah garak itu, timbul tulisan itu adalah akal inya, saraf inya. Akalnya nulis a, ba, ta tu inya. Ulun ingat arwah abah ulun, nggih, sidin stroke kana saraf, nggih, kayaknya minum aja sidin maandak cangkir ke bibir kada dapat. Maandak cangkir nah ke bibir kada dapat. Kaya tabulik kaya kakanak. Berarti kayanya, bukan kayanya lagi. Kita ni lah malatakakan cangkir ke bibir dasar saraf. Dasar saraf. Saraf ini munnya konslet selesai. Disuapi itu pang sudah. Disuapi, dimakani, diminumi. Anu, kadada maandak cangkir ke bibir tuh hilang. Nah, berarti tulisan tuh sama. Akal nak ai. Oh, berarti akal. Nggih. Sakalinya datang pulang datunya samut. Nggih, datunya samut, datu. Datu samut. Nah, ujar si datu samut, bebuhan pian salah sabarataan. Yang maadaakan tulisan, yang manimbulakan tulisan itu bukan pulpen, bukan tangan, bukan ampun tangan, bukan akal, tetapi urang yang menciptakan akal. Siapa yang menciptakan saraf? Siapa yang menciptakan akal? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan paham. Salah paham. Nah, berarti hakikatnya mikrofon, kamera, utas, jam tangan, siapa yang mencipta? Allah. Cuma siapa maulah? Manusia. Dintu kalimatnya nang pas. Yang maulah manusia, tetap yang mencipta Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kamu dan menciptakan gawian kamu. Ini gawian manusia kalau bejejehit. Dengan kepintaran inya, akal inya, yang menjadiakan akal siapa? Allah. Berarti hakikat nang maulah nang kacungkungan ini tetap Allah. Cuma terdinding, terdinding dengan tangan, terdinding dengan pulpen, terdinding dengan manusia. Berarti kaidahnya sama ini. Af'alullah masturatun bi af'alil ibad. Perbuatan Allah itu terdinding dengan sebab perbuatan hamba. Sama ini aja nah. Kita makan lo, kita makan. Makan. Imbah makan timbul kanyang. Intu lah hukum adat. Hukum adat timbul kanyang. Yang manganyangi parut kita tuh nasi kah Allah kah? Kan urang belajar sifat 20 kan hakikat. Hakikat tuh di sini. Yang manganyangi itu Allah, bukan nasi. Bukan nasi. Nasi itu sababnya aja. Cuma tatap, artinya Allah manganyangi itu terdinding di dalam nasi. Itu namanya masturah. Jadi musyahadah tuh kayak apa, Guru Anur? Cara musyahadah tuh kada ngalih. Mutu qabla an tamutu. Musyahadah tuh kada ngalih, panaakan gawian kita. Inya munnya mau mamanaakan gawian kita, mamanaakan gawian kita, nya timbul gawian Tuhan, kan dinta. Dinta. Anu, ni ada urang di belakang ulun nah. Ada urang di belakang ulun umpama nih lah. Inta. Jadi ulun di muka sini nah. Ulun untuk lamak ulun nah. Ulun ulah ilustrasi. Jadi urang yang di belakang ulun kelihatan kada? Kada kelihatan kalo, tadinding ulun. Supaya urang di belakang kelihatan, kaya apa caranya? Betunduk ulun. Nah, betunduk. Betunduk ulun, maka kelihatanlah urang nang di belakang. Jadi gawian Tuhan itu terdinding dengan si nasi. Kayanya nasi manganyangi. Ya nang urang ada kada betuhan, Pak. Nya tapandang, tapandang zahir. Api membakar, lading melukai, nasi menganyangi, banyu menghilangkan haus. Padahal yang menghilangkan haus Allah, padahal yang menganyangi itu Allah, padahal yang membakar itu Allah, padahal yang memotong itu Allah. Cuma terdinding dengan lading, nasi, banyu. Mudahan paham. Kaya apa cara musyahadah? Cara musyahadah itu napiakan nang asbab ngintu. Inya munnya dinapiakan asbab, maka kawa musyahadah. Napiakan pulpen. Inya pulpen munnya napi, tangan yang timbul. Nang kaya samut paling halus. Napiakan pulpen lawan tangan, ampun tangan timbul. Napiakan, napi itu ditiadaakan, diruntuh, diruntuh, ditundukakan. Dinapiakan pulpen tangan lawan ampun tangan, timbul saraf akal nang timbul. Napiakan akal. Siapa? Di belakangnya siapa? Urang yang menciptakan akal. Siapa? Allah. Nah, itu ngarannya hakikat, itu ngarannya musyahadah. Mudahan ditulungi, amin. Nya ujud ni amalannya ingat Allah. Ujud ni amalannya ingat Allah. Cuma paling nyaman sudah melihat langit, melihat bumi. Mengapa gerang? Karena kudrat Allah kada terdinding. Kalau cangang ke mikrofon, kudrat Tuhan terdinding. Karena mikrofon ini ulahan Jepang. Kalau langit bumi, Jepang kada maulah, Amerika kada maulah. Mudahan paham lah, mudahan paham. Jadi kesimpulannya sebenarnya kaya ini aja. Apa haja nang dilihat, apa haja nang didangar, sabarataan ulahan Tuhan. Cuma ada ulahan Tuhan itu bila wasitatin, berarti kudratnya zahirah, seperti langit bumi. Ada ulahan Tuhan itu terdinding dengan tangan manusia. Padahal manusia tuh kada kawa jua maulah mun kada Tuhan ampun garaknya. Ya Allah. Nah, di sinilah lurung musyahadah. Kayapa guru cara musyahadah? Runtuh af'al kita, maka timbullah af'al Allah. Sampai itu. Runtuhlah af'al kita, maka timbullah af'al Allah. Karena af'al Allah itu terdinding dengan af'al kita. Handak melihat gawian Allah, runtuh gawian kita. Insya Allah kawa musyahadah. Nah, sudah. Sepantasnya bagi mukmin mu'taqid. Nah, ini amalan ya. Mu'taqid itu orang yang berkeyakinan Tuhan wujud. Selalu zikrullah, selalu zikir, yaitu dengan lidah atau dengan hati. Garisi lidah, garisi hati. Garisi lidah, garisi hati. Jikir itu ada dua. Pertama, jikir muntung. Jikir muntung itu kalau di dalam Dasuki namanya jikir hasanah. Jikir hasanah. Mengapa jadi jikir hasanah? Karena satu balas 10. Itu jikir hasanah. Dinta. Munnya kasat Quran, la ilaha illallahnya, la ilaha illallah tuh 12 huruf, berarti 120 hasanah. Jadi la ilaha illallah tuh bagus kasat Quran. Ulun hanyar paham mengapa di Yasin Sekumpul atau di Yasin-Yasin yang lain, fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mengapa jadi fa'lam annahu la? Oh, karena fa'lam annahu la ilaha illallah itu Quran. Berarti la ilaha illallah berarti bacaan Quran. Inya punya bacaan Quran, gajinya tagancang. Urang datang bulan bebinian jangan. Bebinian datang bulan kada boleh kasat Quran. Nggih, supaya ihatah nih pahamannya nih. Gitu. Jadi oleh karena itu nang hadir di sini nih mudahan alim. Inya munnya alim pintar, munnya pintar sugih. Nya sugih itu menurut kadar kepintaran. Biar banyak beduit, cuma bungul, habis, kada bisa menggunakan. Jadi sugih itu menurut kepintaran, kecerdasan. Urang bedagang tuh harus pintar. Pintar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ulun yakin nah, mun kada berdengar, munnya kada mengaji, kadada niat Quran tuh kadada, kasat Quran tuh kadada. Berarti la ilaha illallah tuh satu huruf dibalas 10. Munnya pian kasat Quran, la ilaha illallah tuh Quran. La ilaha illallah 12 huruf berarti kali 10. Berarti 120. Berapa selisihnya tuh ya? Antar urang alim lawan kada alim, kasat Quran lawan kadada kasat Quran, bededangar lawan kadada bedengar, 10 hasanah lawan 120 hasanah. 120 potong 10, 110. Maulah kada sugih. Sebuting la ilaha illallah aja banyak selisihnya. Jadi dasar untung bededangar jua. Ulun hanyar paham. Nah, itu namanya jikir hasanah. Jikir hasanah itu di muntung. Hati ini sekalipun mahayabang tetap begaji. Itu pang gajinya. Itu. Wah, pundukan betahalil. Nggih, pundukan ulun jua kada urang. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bahimat la ilaha illallahnya. Napa mencium bau sop? Anu mulai padu nih keciuman. Bau sop, bau sop. Weh. Semangat betahlil la ilaha illallah. Sare keluar lakatan. Uma ai menyumpah hati. Tatap bepahala. Ini muntung nih munnya bejikir namanya jikir hasanah. Satu balas 10. Munnya niat Quran satu balas 120. Jikir hasanah ngarannya. Jadi entah. Jadi kita urang awam nih berangai hati belum bejikir, muntung berang dibawa-bawa bejikir. Daripada muntung menyambati urang, daripada muntung sumpah pisuh bemamai, jaka muntung la ilaha illallah, baca salawat Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi muntung nih munnya bejikir, sekali lagi, muntung munnya bejikir disebut namanya jikir hasanah. Sudah paham? Nomor dua, nomor dua. Garisi hati berarti. Hati munnya bejikir, hati munnya bejikir, namanya jikir tariqah. Tariqah. Nah, itu ngarannya jurang betarikat, betarikat. Tarikat Samaniyah, tarikat Naqsabandiyah, tarikat Khalwatiyah, tarikat Qadiriyah. Lain Qadiriyah itu ada bagus. Itu Itu aliran sesat. Si Abdul Qadir Jilani, Qadiriyah, lain Qadariyah. Nah, di, jadi jikir tarikat itu sebenarnya jikir hati. Itu jikir tarikat. Nang kaya gitu ini duduk-duduk. Mudahan kawa maamalakan, amin ya Allah. Urang bahari ini, urang bahari tarikat ini tarikah lah, tarikah. Tarikah ini kan urang-urang saleh. Inta tarik napas. Hu, hu itu kan huwa. Qul huwallah. Nah, qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Garisi hu, garisi qul huwallah, garisi Allah. Qulnya jangan dibuat, ahadnya jangan dibuat. Paham ai lah? Qul huwallahu ahad. Garisi huwa, garisi Allah. Tarik napas. Hu. Hu tu ya huwa. Huwa tu dia. Hu. Hambusakan Allah. Tarik napas itu ke dalam. Munnya kaluar kada narik napas ngarannya. Tarik napas tu ke dalam. Ke dalam tu ngarannya isim domir. Damir tu di dalam. Lain baris, baris nampak. Damir tu di dalam. Hu. Hambusakan Allah. Allah itu isim jahir. Zaidun isim jahir, Jaid isim jahir. Paham ai lah? Allah tu isim jahir. Jahir itu kan di luar. Hambusakan tu kan keluar. Tarik napas. Hambusakan. Allah. Tarik napas. Hu. Hambusakan. Pian menyamak, menyamak kah yang asma, asma. Amalakan hu Allah tu ampih nyamak. Ampih nyamak. Insya Allah kada berhajat lawan urang cabut angin. Jadi munnya merigap dada ni nak asa kada kawa bahinak, coba begamat. Hambusakan, kalau masuk hu, keluarakan Allah. Ini urang bahari menyambat jikir tarikat. Nah, jikir tarikat. Nah, dintu. Nang harat itu sama ini. Jikir hasanah. Jikir hasanah di mana tadi? Di muntung, dicampur, plus, dicampur, ditambah, ditambah dengan jikir tarikat. Cucuk bacaannya. Abdalu zikri, abdalu zikri, paling abdal jikir, paling abdal itu aksaru sawaban indallah, paling banyak pahala. Abdalu zikri, fa'lam annahu la ilaha illallah. Ada kalau kalimat fa'lam, fa'lam itu fi'il amar, fa'lam artii ulih engkau, fa'lam pahami ulih engkau, fa'lam tafsiri ulih engkau, fa'lam ingat di dalam hati ulih engkau. La ilaha illallah, la ilallah di muntung. Jadi la ilaha illallahnya jikir hasanah, fa'lamnya jikir tarikah. Munnya dicampur keduanya, itu ngarannya abdalu zikri ngarannya. Jadi ulun ni dulu berpikir jua, mengapa jar ulun tang di yasin-yasin kita nih tulisannya fa'lam, abdalu leh, abdalu zikri, fa'lam annahu la ilaha illallah. Saparuh hadis, saparuh Quran. Kalau kita kan jakanya Quran tunggal pang atau hadis tunggal pang. Kalau Quran tunggal sama ini. Abdalu zikri la ilaha illallah. Abdalu zikri la ilaha illallah itu hadis tunggal. Atau abdalu ma qultu ana wan nabiyun min ba'di la ilaha illallah itu hadis tunggal. Atau sama ini. Jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah. Itu hadis tunggal atau Quran tunggal. Qala Allahu ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illallah. Itu Quran tunggal. Ini ada pertanyaan di hati ulun asal lagi belum paham. Inta. Kita ini kan mendengar jua guru-guru betahlil tuh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Afdalu ma qultu ana wan nabiyyun min ba'di, la qabli, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Berarti kan bara'atul istihlalnya hadis tunggal. Paham? Atau sama ini ada jua guru batahlil. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Jaddidu imanakum." Hanyari iman engkau. "Jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah." La ilaha, itu ngarannya hadis tunggal. Ada jua guru sama ini. Qala Allahu ta'ala, "Fa'lam annahu la ilaha illa." Itu Quran tunggal. Ternyata ada guru betahlil, afdalu dzikri itu hadis. Fa'lam itu jadi mubtada. Fa'lam annahu la ilaha illallah jadi khabarnya. Ai, Quran bercampur hadis. Ulun hanyar paham. Mengapa garang? Artinya sama ini, jikir yang paling ganal pahala, muntung la ilaha illallah, hati ingat lawan Allah. Mudahan paham. Ini muntung lawan hati dicampur, jikir hasanah dicampur dengan jikir tariqah. Itulah afdalu zikri. Ya nang urang bahari nang tentang la ilaha illallah di dalam hati, la ma'buda bihaqqin illallah. 300 kali itu urang bahari membaca la ilaha illallah. Ma'bud jar urang bahari. Ma'bud, la ilaha illallah. La ilaha illallah, dalam hati tidak ada yang disembah kecuali Allah. Makamnya makam ubudiyah. Bacaan la ilaha illallah 100 kali. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dalam hati. Jadi muntung la ilaha illallah, di hati tidak ada yang disembah kecuali. Jikir hasanah masuk, jikir tarikah masuk. Itu nang ngarannya afdalu zikri itu. Tuntung 100 baganti pulang sidin nang di hati nah. La ilaha illallah kada diubah. Napa pulang? La maujuda, makam ujudiyah. Tadi makam ubudiyah, ini makam ujudiyah. Maujud, jar tukang tahlil. Maujud, artinya tidak ada yang ada kecuali Allah. Kita kan kadada, sekarang ada, kaina kadada. Allah tuh ada, ada, ada. Memang nang ada tuh memang Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Artinya tidak ada yang ada kecuali Allah. Mudahan paham? Jadi muntung tetap ja la ilaha illallah. Cuma nih nang di hati ini berubah pulang. Maujud. Tadi ma'bud, ini maujud. Pulang. Ulihi 100, bepindah pulang, bepindah pulang 100 kali pulang. Muntung tetap la ilaha illallah. Cuma hati berubah pulang jikir tarikatnya. Napa gerang? Imbah ubudiyah, naik ke wujudiyah, naik ke makamul gina, makam sugih. Napa makamul gina tuh? La maqsuda illallah. Tidak ada nang ulun unting, tidak ada nang ulun harap, nang tidak ada nang ulun tuju kecuali pian ya Allah. La ilaha illallah. Maksud la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hati la maqsuda bihaqqin illallah. Tuntung 300 dah, ambil 60. Berarti 360 kali, sejumlah setahun 360 hari. 60, napa pulang? Masyhud, makam syuhud. La masyhuda illallah. Cuma muntung tetap la ilaha illallah. Cuma hati tidak ada nang dipandang kecuali Allah. Aku mandang Allah aja, kada mandang nang lain. Nang lain tuh kada jua apa? Apa nang dipandang? Memandang fatamorgana di atas aspal tuh mulai jauh banyu diparaki, dede. Makhluk ini fatamorgana berataan. Mudahan paham. Yang ada tuh Allah aja hakikatnya. Masyhud, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, saban hari maamalakan. Mudahan kawa maamalakan. Amin. Jadi la ilaha illallah tuh langkarnya dibaca saban hari 360 kali. Paham ai lah? 100 la ilaha illallah, la ma'buda illallah di hati. 100 yang kedua, 200 lah, 100 yang kedua, la maujuda bihaqqin illallah. Tidak ada yang maujud kecuali Allah. 100 yang ketiga, la maqsuda, tidak ada nang diunting kecuali Allah. 30 yang terakhir, la masyhuda, tidak ada yang dipandang kecuali Allah. Di dalam Dasuki, siapa yang mengamalkan jikir hasanah plus jikir tariqah, di sinilah panyarikan hilang, pamalar hilang. Buka kitab Dasuki. Jadi kita tuh ditarbiyah. Jadi mengapa ada guru tarekat? Sebenarnya guru tarekat itu membimbing hati kita ini supaya jangan panyarikan, supaya hati ini jangan pamalar, hati ini jangan hiri dengki lawan urang. Nintu tuh urang bahari mengapa jadi batarikat, batarikat, tarikat Samaniyah, tarikat Naqsabandiyah. Lorongnya nih jikir. Mudahan paham, insya Allah paham. Insya Allah paham. Paham banar insya Allah. Insya Allah paham. Sudah paham jikir ada dua? Jikir muntung, jikir hasanah. Munnya hati bejikir, jikir tariqah. Yang paling harat itu muntung campur hati. Itu afdalu zikri. Fa'lam di hati. La ilaha illallah di muntung. Ulun hanyar paham. Lagi kada paham ulun nyalahakan urang. Minta nyalahakan urang apa jar? Anu saparu-saparu. Afdalu zikri, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Jakanya betunggal pang Quran. Qala Allahu ta'ala fa'lam annahu, han betunggal Quran, jangan tabuat afdalu zikri. Atau betunggal pang hadis, afdalu zikri la ilaha illallah. Ya kalo? Atau jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah. Atau afdalu ma qultu ana wan nabiyyun qabli la ilaha illallah. Betunggal itu pang. Oh, ulun hanyar paham. Nah, jadi kita kada sedikit ilmu ni nyalahkan urang. Nah, gitu. Samuannya. Sepantasnya bagi mukmin selalu zikrullah, baik dengan lidah atau dengan hati. Karena apa jua yang dilihat, nah, mudah-mudahan ditulungi. Ini mulai nang kena nah, mutur karena apa karena dilihat, kimul kan dilihat. Atau yang didengar, apa aja bunyi yang didengar, bunyi burung kah, jangkrik kah, atau tek tek tek, jam jam jam. Nah, nah. Mudahan Allah, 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 Allah. Atau yang dirasa manis, hambar. Nggih, setiap ada rasa, kan tidak ada rasa kecuali rasa Allah. Karena yang mendatangkan rasa itu kan Allah. Anu, runtuh, runtuh. Belajar maruntuh. Hari ini belajar maruntuh. Inya munnya salama timbul nang kacungkungan ini, salama itu terhijab lawan Allah. Mudahan paham. Nah. Jadi kayapa guru cara musyahadah? Cara musyahadah itu runtuh, diruntuh. Mudahan kita ma'rifah lawan Allah. Mudahan kita mahabbah lawan Allah. Mudahan kita rindu dengan Allah. Mudahan karindangan lawan Allah. Nya munnya mau tuh runtuhnya runtuh. Ya nang di Jurumiyah kami belajar, ra'aitu Jaidan al-Farasa. Aku melihat Jaid, kuda. Kan, melihat kuda aja kaingatan Jaid. Urang jatuh cinta tuh dinta. Maitihi sapu tangan aja kaingatan ampunnya. Ya kah? Mudahan kita ma'rifah lawan Allah. Jadi cara musyahadah lawan Allah satu, runtuh af'al kita. Runtuh. Runtuh af'al kita. Karena af'alullah masturatun bi af'alina. Nggih. Ya Allah. Gawian Tuhan itu terdinding dengan gawian kita. Kita nih khalifah, Bang. Khalifah fil ardi. Maulah ini, maulah itu. Ya Allah. Minta. Nabi Muhammad petunjuk kada? Nabi Muhammad kan memberi petunjuk. Sebenarnya yang memberi petunjuk tuh Allah. Paham? Jadi kalau diruntuh, yang di belakang kelihatan. Hayya 'alas shalah. Pian munnya mau maruntuh, Insya Allah sembahyang. Mangapa gerang? Jahirnya kaum mengiau, hakikatnya mengiau sembahyang. Ulun ulang, ulun ulang. Jahirnya kaum, kaum, kaum. Hayya 'alas shalah, ja kaum. Mari kita sembahyang. Coba runtuh. Yang hakikat mengiau sembahyang siapa nah? Allah. Munnya Allah mengiau, maulah kada sembahyang. Munnya kaum mengiau, apalagi kaum musuh saurang. Umpama nih kaum lah, mana kaum kita nih? Ini umpama. Kada datang kita. Kaum tuh musuh saurang. Nggih. Mudahan paham. Nya sama ini, mun ada urang memuji kita, mun ada urang mahina kita, coba runtuh, coba runtuh. Urang memuji kita, runtuh. Insya Allah kada sombong, kada ujub. Paham? Mun ada urang mahina saurang, bungul bangsat bukit nyawa nih. Coba runtuh, runtuh. Muntungnya tuh runtuh, runtuh. Tuh gawian siapa tuh? Gawian Allah. Af'alullah kulluha jamil. Gawian Tuhan bagus. Insya Allah kada sarik. Kada sarik. Dipuji kada tersanjung, dihina kada tersinggung. Itulah urang makrifah lawan Allah. Ulun beisi murid, nya turun kah kada, kah kada sakit hati. Paham ai lah? Beceramah beampluk kah kada kah? Kada, ni bujur. Anu, mudahan kita ditolongi ma'rifah ni nah, ditolongi. Jadi sekali lagi, kita kada mampu ingat Allah selama ingat dunia. Kita kada mampu musyahadah selama kita timbul. Coba tinggal makan, runtuh, runtuh. Dinding tuh diruntuh. Tuh nah, tindak bebinian tuh runtuh. Jangan diruntuh. Ini contoh aja. Tuh di balik tinda tuh ada bebinian. Coba runtuh. Pian runtuh tinda, ulun yakin melihat acil-acil bebinian. Tuhan tuh dintu. Nya gawian Tuhan di belakang gawian kita. Handak melihat gawian Tuhan, runtuh gawian kita. Paham? Gawian manusia ini dua macam. Ada mawada, ada memuji. Paham ai kalo? Jadi munnya kita ni kada maruntuh lah. Dipuji urang, oh, ganal gulu baju, beganal lubang hidung, jar urang bahari, timbul ujub, timbul sumbung. Ketika dihina urang, sakit hati. Ya kalo, tersinggung, kada lagi marawa. Itu panyarikan ngarannya. Urang makrifah insya Allah kada kaya itu. Jadi kita untung banget belajar sifat 20 ini, untung banar, Bang. Ulun gin belajar aja jua, sama pada belajar. Sama pada belajar. Mudahan kita ditolongi makrifah, amin. Nah, sudah. Atau didengar dan dirasa disebut alam namanya. Berkata Al-Arif Billah, "Az-zikru wal fikru huma musilani ila ma'rifah billah." Zikir dan tafakur, dua buting. Zikir, tafakur. Zikir, tafakur. Keduanya membawa hamba kepada makrifah dengan Allah. Sama ini. Inya hati ini, hati, hati, hati ini terkadang jadi terjemah muntung. Cuma si muntung bisa jadi terjemah hati. Kita urang awam, dengarkan ulun, kita ni urang awam lah. Kita urang awam ini nya muntung dulu hanyar hati. Nya muntung dulu. Kita urang awam, urang awam. Urang awam ni kan urang nang belum sampai ke hadrah Allah, belum wasil. Urang nang belum sampai itu berarti di luar. Karena di luar tuh urang musafir. Di luar timbuk, di tanah, di tanah. Nah, kita ni muntung dulu. Ayu ja hati, yang penting Yasin, Waqiah, Tabarak, Wirdul Latif, Tarikat Samaniyah. Empunya baca aja, baca aja, baca aja. Ayu ja hati mahayabang. Nya kaya batu apa tuh, batu kurik lain, kurik api, batu api yang, nah itu nah. Hangkup ja tarus nah, hangkup ja tarus nah. Nya benyala ja nah, nya benyala aja, nya benyala aja, nya benyala aja. Ini benyala aja kan, nah. La ilaha illallah. Ayu ja, ayu ja mahayabang kaingatan toko, kaingatan anak buah, kaingatan nang disambati urang memberi muar tadi. Ayu ja, la ilah ja. Mudahan paham. Nya kita urang awam ni muntung dulu. Kira si muntung itu nya turun ke hati. Lain urang wali, urang wali tu nya hati lalu ka muntung. Mudahan paham. Kemudian keterangan dalil inggan situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumrah behaji. Mudahan bisi keturunan juriat kita sampai kiamat saleh salehah. Amin. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Amin ya Allah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Si'al karami ya Rabbi bil balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Karami ya Rabbi fanfa'na katihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi qatihim wa mu'afati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan ditulungi ingat Allah. Amin ya Allah.